Þið áttu við fullu tré og náðum bara í dag. Heldur betur, við ætlum að gera okkar best í þessu. Ég alveg getur að vera heima eða fara að spila golf ef við hefum ekki að trúa þessu. Við ætlum að vinna að leik, annars við bara getur að sitja heima, en því miður tókst ekki í dag. Við veitum að það góða kenni. Komið mörgum óvart, þið eru með hörkulið. Já, við ætlum að þetta var kannski fallegasta fótboltinn að spila í dag. Við lágum aftarlega á beinni skyndisónum, en með ágætis árangri og hefðu getað náð framlíkingunni. Það leikur á 50 dagar svona, við hefum ekki tíma í þetta. Lendi undir tvisvar og koma tilbaka, það sýnir karakter. Ný karakter, þetta karakterinn okkur, búin að vera í undanfónum leikjum og við gefum oss aldrei upp og þetta ná bara þriðja markinn í lokin, það hefði verið munna ekki miklu. Þú fiskar hann að víti hvað var það leikaraskapur, menn vildu meina það í stúkunni? Vildu meina það? Er það? Það var einhverju að tala um það alltaf. Nei, en þetta alltaf víti, hann fór búin með fótinn, hann sá mig, ég kom blindur hliðan á honum, fór í mig og víti bara, það bara þannig. Og undir lokinn hann hafa átti sér það atvikið að þú handleikur knöttið hann, hvað varst að hugsa? Boltinn kemur langur skoppar á blautu grasinu og er að fara út af þannig, ég svona einhvern veginn óvart teka með hendinni, eða óvart ekki orð, ég bara ég veit ekki hvað ég var ekki að hugsa, ég bara setið hendin út, fæin hendin á, sjálfsög þetta hendi og heimskuld á mér, þriðja gulaspjaldið myndi sumar og ég veit ekki alveg hvað var að spá, en bið bara fram með afsökunar, ég ekki svindlari, ég aldrei reyndi það fyrir hennar leik og fyrst innan afsökunar, þetta ekki, ég ekki þessi típa. Og hugsunuleysi bara? Já, bara í mómentinu, ég bara segundi bóðum sem ég gera þetta, hvað varst að gera maður ekki, fór ég að hugsa, ég veit ekki, hvað ekki gáði alveg. En hefði þetta hefnast, þetta farið í sögubakunar þetta mark? Ég veit, ég hef alveg ánægður að sá þetta því að ég hef ekki getað að lifa með því, ég er svo góður í mér, ég hef horfa hann í jörðina, þetta er mark, því ég bara veit ekki hvað það spá, ég bara byrst enn landsökunar þessu. Hinnu starfinu eftir fréttamaður heldur að framar hefði talað við því að þetta staðist? Ég veit ekki, ég vona nú að þið fyrirgefið mér þetta var bara hitta leiksins og hérna. Og ég hef bara gefið markið eitthvað hefnast held ég, þetta var mjög óíþróttamannslegt, kemur ekki verið aftur.